Macam berjalan tepi pantai. Bila kita jalan tepi pantai, pertama air itu menenggelamkan hingga ke lutut kita. Lepas tu dia tenggelam sampai ke pinggang kita. Lama-lama tenggelam sampai ke leher kita. Lama-lama kita tenggelam, tapi lautan masih banyak. Begitulah kita belajar Islam ini. Awal-awal kita sangka, belajar pertama di pondok, kitab tafsir Jalalain, bawa ke mana-mana. Pergi ke masjid, sangka orang nak baca, rupa untuk bantal tidur. Sampai ke Kaherah kita tengok kitab 1 meter panjang. Rupanya ilmu yang selama ni tak ada apa-apa. Jadi bila kita tengok ada kawan rajin sembahyang, rajin majlis, masih marah, mungkin dia dalam proses. Tapi kita sampaikan, kamu jangan berhenti di situ. Bahwa terus orang yang baik, kata Nabi SAW, adalah akmalul mu'minina imanan. Orang yang paling sempurna imannya siapa ya Rasulullah? Ahsanuhum khuluqan. Orang yang paling baik akhlaknya. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habatin min khardalin min kibrin, ada sombong sebesar biji sawi. Suatu nanti masa kita akan dihadapkan pada Allah Subhanahu wa taala. Ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin, ada orang yang menghadap Allah sembahyangnya banyak. Wa siyamin, puasanya banyak. Wa zakatin, zakatnya banyak. Wa hajjin, haji umrahnya banyak. Qad syatama haza, lidahnya kasar mencaci maki, sumpah serapah, hamun fulan. Semua mereka akan datang menuntut kepada dia. Itulah maka saya bila tazkirah selalu saya sampaikan, demikianlah tazkirah ini saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang tak berkenan di hati, sudikah puan-tuan memaafkan saya? Semua cakap sudi, selesailah saya. Daripada saya cari di padang mahsyar, susah kita nak mencari. Di padang lumut aja susah, bagi padang mahsyar semua kita akan berkumpul. Semua umat manusia ini berkumpul, dari mula Nabi Adam hingga Adam Smith. Semua akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang sembahyangnya banyak, puasanya banyak, zikirnya banyak, dia sangka dia dah siap masuk surga. Manakala dihisap, cerita ni ada dalam kitab Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi. Dulu kita dah khatamkan di masa Covid, saya tak pergi. Saya sebelum Covid hingga sekarang 3,5 tahun tak ke Kuala Lumpur. Inilah first time pertama kali lepas Covid. Saat itu kita di online saja. Di dalam kitab tu saya baca, dia banyak sembahyang, banyak puasa, banyak haji, banyak zikir, banyak khatam Quran. Tapi manakala dihisap-hisapnya lama. Sebab apa? Balik kenduri tersangkut daging di celah gigi. Tak lepas-lepas. Lama lagi sampai rumah. Dia berjalan, dia ambil ujung ranting kayu rumah orang, dia cucukkan. Alhamdulillah lepas. Rupanya itu yang lama hisap. Ujung ranting, mana ada orang rugi? Kita bukan ujung ranting, sama buah-buahnya sekali kita ambil. Jangan aniaya orang, jangan makan harta haram, jangan rosakkan hati orang, jangan ambil harta orang, jangan ganggu anak orang, bini orang, kawan orang. Maka insya Allah kita akan selamat. Ibadah ni dua. Satu action, satu off. Sembayang, action, tegak, rukuk, sujud. Haji, tapi ada yang tak ada action sama sekali, off. Apa dia? Menahan diri. Tak makan harta orang, tak ganggu orang, tak rosakkan orang. Jadi banyak orang menganggap yang namanya ibadah itu adalah puasa, zikir, baca Quran. Ada ibadah yang lebih hebat. Diam, tak mengganggu orang, tak rosakkan hati orang, tak cakap kasar. Tapi jangan lepas tazkirah ni, esok tak ada lagi. Sebab tazkirah Ustaz Somad, laki saya tak sembahyang sunat lagi. Bila ditanya, kenapa tak sembahyang? Cukup diam saja. Tak, maknanya kita tetap sembahyang sunat, kita tetap zikir baca Quran, tapi jangan sampai rosakkan hati orang, kacaukan pikiran orang, sakiti hati orang. La yadkhulul jannata nammamun, tak masuk surga orang yang suka mengadu domba.
adu domba, cakap ini bawa kemari, cakap ini bawa kemari, menengok orang berkelahi kita senang. Dulu orang bila nak melaga orang, dia datang ke rumah orang, datang ke rumah ini, datang ke rumah ini. Sekarang tak, dia cukup tulis di grup WhatsApp, dia cukup kirimkan voicemail, dia cukup fitnah sana, buat sindir sana, sindir sini, tulis di FB, tulis Instagram. Ustaz Somad olok-olok Instagram, FB, dia pun ada Instagram, ada. Yang belum follow lah. Hablum minallah mesti baik, hablum minan nas juga baik. Ada orang yang sembahyang pagi, petang, siang, malam tapi tak mau tahu, tak tahu dengan jiran. Apa kata Nabi SAW? Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Siapa itu? Yabitu syab'anan, tidur kenyang, wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jiran tak makan dia tak mau tahu. Kalau kita mendengar bagaimana dia, oh ini ada orang tak makan, ini ada kepedulian kita menengok orang lain. Bagi orang yang nak berhijrah kepada Islam, macam mana kita tahu yang agama Islam tu adalah yang paling sahih dan betul kalau dibandingkan dengan yang lain-lain? Yang pertama, bahwa Allah mengatakan dalam Quran, Inna dina indallahil Islam, agama diridai Allah Islam. Oh, kalau saya tak percayalah pada ayat ini. Jadi kita nak menjelaskan mukjizat-mukjizat dalam Al-Quran itu, maka berapa banyak orang masuk Islam sebab mukjizat. Dia dapat hadiah, gift Quran. Terima kasih, dia bawa balik ke rumah. Sampai di rumah, dia tengok, dia buka ayat tentang iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Hari kiamat dah dekat, al-qamar, bulan terbelah. Bila dia buka Quran tentang ayat itu, dia tonton di televisyen, di TV, berita tentang NASA Amerika menemukan bahawa bulan pernah terbelah. Ada jurang yang dalam bulan, seakan-akan bulan pernah terbelah. Dia tonton TV, dia tengok itu. Sebab itu dia masuk Islam. Jadi mukjizat akhir, Allah berjanji, sanurihim ayatina, kami akan tunjukkan ayat-ayat tanda-tanda kebesaran kami. Jadi bila kita cakap Islam ni agama yang betul, mana betulnya Islam? Pokok betul lah. Kalau tak betul, tak ada. Jangan banyak tanya. Banyak tanya ini masuk neraka nanti. Islam di akhir zaman ini nanti orang akan masuk Islam sebab kebenaran-kebenaran. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan di semesta alam bahwa Islam ini benar. Dari mana? Dari bukti yang ada di dalam Al-Quran. Membasuh bekas jilatan anjing pakai air tanah. Apa guna air tanah ni? Sabun dah ada, sampo dah ada, alkohol dah ada. Kenapa guna air tanah? Tahun 1999 ada seorang pakar mukjizat Al-Quran dan Sunnah datang ke Kahira. Situ dia tunjukkan bahawa bakteri yang ada di dalam air liur anjing dan babi, mohon maaf, khinzir, tak mati disebabkan oleh sabun, sampo dan apapun. Dia hanya mati ada bakteri yang dari air tanah. Itulah maka disiram. Orang putih, orang barat, Europe, Amerika melihat itu, mereka setengahnya bersyahadat. Sebab dari mana ilmu ini datang kalau bukan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu maka anak-anak kita, silakan dia belajar kemanapun, nanti dia akan menemukan kebenaran, dia akan sampaikan, semua akan menerima Islam kerana ilmu, kerana akhlak. Inna fi khalqis samawati, penciptaan langit, wal ardi, penciptaan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, perputaran siang dan malam, la ayat, itu semua ayat-ayat. Jadi bila kita membaca ayat surah Yasin, surah Al-Fatihah, itu bagi orang yang dah Islam, bagi orang yang dah hijrah. Bagi yang belum, dia nak menengok mana ayat-ayat kauniyah alam semesta. Maka wa banaina fawqakum sab'an shidada, kami bina di atas kamu ada 7 lapis langit. Orang Amerika meneliti, rupanya di atas ni ada
batu besar yang akan menyerang bumi. Tapi batu besar ni meteor, manakala dia mendekati bumi, dia sama macam ais yang diletakkan di atas kuali yang panas. Mengecik, mencair, hilang, tak sampai ke bumi. Meteor tak sampai ke bumi sebab apa? Sebab ozon, lapisan ozon 7 lapis. Bila dia baca, Allahu Akbar, 7 lapis, dari mana Nabi Muhammad tahu 7 lapis?